Yij lawv tuaj noj tshoob na. No yog ob tug mej koob na, ob tug mej koob coj kev ua ntej, tus yawm yij na, nraug vauv na, nraug vauv tuaj txog no lawm na. Ho tus sab tom no ces yog peb tus muam na, ho tus sab tod ces yog tus niam tais ntsuab es tus niam ua luag na, niam ua luag na. Cov no ces yog cov kwv tij neej tsa, cov niam txiv mej koob phij laj sawv daws na tuaj mus rau pem tsev pem no. Saib ntawm no na, txog ntawm qhov rooj no lawv yeej tsis tau nkag hauv tsev yom. Ces peb noj ib rooj tos ces lawv tsuas yog nyob ntawm qhov rooj no xwb na, ces peb no na, no yog thaum nyob ntawm tsev nkawd los nres ntawm qhov rooj na. No yog thaum nyob rau ntawm lub qhov rooj es yuav nkag mus hauv tsev. Ces peb ob tug mej koob nyob rau hauv tsev tos lawm na, tos cov mej koob sab nraum no lawv tuaj na. No yog peb tus niam tais ntsuab thiab peb tus muam nkawd na, peb tus niam ua luag yog sab pem no. Tub tshoob lawm tub koj ces neb muaj tus rov qi lawm mus zoo txuj ces tes laus ces tib kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau no ua ces tus lag laug kom nws tau ho laus na. Tib kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau no tas los tus lag laug kom nws ua ces tib li tas tib li. rau ntawm lub qhov rooj ntawm no tsis tau los hauv tsev. Peb tseem nyob rau ntawm qhov rooj no tos na. No ces lawv nyob tsev lawv thaum lawv xav mloog tiag lawm, txog txog ntawd lawm. Kuv hais twb tsis muaj ntau, twb ntshe tsuas yog qhov no xwb, xav hais twb tsis tau hais na. Xav los twb tsis tau hais na. Tab sis mas wb, nws tsis tau tub ces peb has tuav tau ntiav lus los hais rau neb, yog tus paub ntiav lus mas kuj tsis pom qab cas. Ntiav lus, koj yeej tsis txawj tiag tiag thiab lawm. Pab tus wb nws los yeej tsis tsib thiab ces neb yuav xav xeeb kuv na. Tsis me tsis xwb no ces wb yuav hais kom xeeb xwb no thiab. Tab sis wb nws los nws tsis tub tus thiab tsis me tsis xwb no los neb tus xav xeeb tias Neb los thiab. Tam sim no ho los yeeb lawm na. Ces los yeeb rau txiv tus mej koob hauv lawm na. Yog lawv tus kheej li koj mas, lawv tus kheej li koj no mas nws ho tuav na. Tsis txawj tuav tag nrho lawm yam no ces. Muab luam yeeb rau ob tug niam txiv lawm na. Ob tug no yog ob tug niam txiv. Rau yawm yij na, tus yawm yij haus thooj rau peb saib. Neeg kab mas luam yeeb na. Ib tsis tab kaum peb thiab, tab kaum peb thiab. Tuav yeej haus kawg tab sis tab kaum thiab. Ntxhais thiab tus muam los na los na. Neb tua lub no. Niam tais Ntsuab thiab peb tus muam nkawd tsis haus luam yeeb, ces nkawd haus pias xwb na. No yog thaum tab tom yuav lawv pais los hauv tsev lawm na. No ces haus khob npias no tag ces nkag los pais hauv tsev lawm xwb. Cov kwv tij neej tsa sawv daws na. Tam sim no na, nkauj nyab nraug vauv thiab lawv nkag los tsev no tag lawm ces yuav tau los pom niam pom txiv na, pom niam pom txiv, pom kwv tij neej tsa laus neeg, pom neej pom nus, pom niam tais los niam tais laus na. Txiv hlob na mog. Sawv lauj, sib peb lauj. Hnub no peb yuav tuaj nrog xov yaj xov tshoob xov kos na mog. Tias no rau ib tsoom no tias niam tais laus niam tais hluas na mog. Hnub no peb nrog xov tshoob xov kos no lub tsis ze na mog. Nrog rau niam thiab txiv xwm kab los yeej txhawb nej pem xeeb na mog. Hnub no peb tau suav tau tuaj nrog xov tshoob xov kos na mog. Nrog niam thiab txiv thaj hnub thaj yaig na mog. Ob tug no tib na, los coj ua ntawm no, tias nrog rau pos xom pos xom hauv lub zos Thoob Haiv no na. Hnub no peb niam txiv xeem Thoj yuav tuaj nrog niam txiv xeem Yaj xeeb tshoob xeeb kos, xov tshoob xov kos tim lub tim ze xeeb xeeb tsav no na mog. Nej nrog rau nais npab nais hoo hauv zos Thoob Haiv hauv no na. Tuaj suab yuav tuaj niam txiv xeem Yaj tus me tuaj nrog niam txiv xeem Yaj xov tshoob xov kos na mog.